Hola chicos, chicas de YouTube, mi nombre es Camila Valeria Villas, están del canal de Camila. Y bueno, ahora les voy a mostrar mi colección de slime. Ok, empecemos. Es que si no, no me lo permite YouTube videos tan largos. Y bueno, ok, listo. Este es el primero de limón. ¿Ok? Que no tiene brillo ni nada, es puro verde. ¿Ok? Ay, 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 ay. Este es el segundo slime que tiene brillo, no tiene brillos, es azul. Ya, es súper amasable. El otro que está por aquí tiene brillos rositas y es verdecito. Y es súper amasable. Es súper amasable. Es súper amasablito. Es que si lo hago muy largo no me permite YouTube publicarlo. Vamos. Por el cuarto slime, que este es el de las uñas. Y este es como para Halloween y no me gusta. Tiene brillos dorados las uñas y azul y ya. Okay. Vamos por el quinto slime, que es este. Que es este, vean. Ay, o sea, no es que me voy a quedar sin memoria, nomás que si hago videos tan largos, no me los publica YouTube. ¿Ok? Y es así, tiene brillos rositas y es verde. Ay, no puedo. Ya llevo un minuto mostrándoles 5 slimes. Vamos por el sexto slime. Vamos por el sexto. Sexto slime. Este es azul, verde agua quería. Y ¡ay, ya lleva 2 minutos! ¡No! Este es el segundo slime. ¿Ok? Es que sí hice 19 minutos. ¿Sí? Vamos por el 7, el número 7 de slime, que es este. Que lo meto en botes así. Este es normal, no tiene brillos, tiene color, nomás. Ok. Bueno, vamos por el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. El octavo slime. Octavo, quinto, octavo, noveno, décimo, onceavo, doceavo, treceavo. Y listo, llevamos 13 slimes. Llevamos 13. Llevamos 13. Llevamos 3 minutos. 13, 14 con este slime que parece foamy, la verdad, y no me gusta. 13, tiene brillos dorados y tiene color. 13, 14, 15 slime. Este tiene brillos dorados y es azul. Y es súper grande y me encanta. 4 minutos. No. Ay. 4 minutos. El último slime es este, que tiene brillos dorados y es como color caqui. Ok, listo. Bueno, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, denle like. Y no olviden compartirlo por todas sus redes, a su familia, a su gato, su vecina, lo que sea. ¿Ok? ¿Ok? Bueno. Suscríbanse y bye. Que Dios me los bendiga mucho. Así que bye. Los amo.
Y ya pronto sacaremos el Roll Yourself del Tingatuber. O sea, hoy es un día especial.